Ютюкия Абулдон эфирге Сахасирия информационной бери студияға Эдуард Рудых. Сахасирия артиколог тоқтырғы спутник себеян тары бүгір федеральный қағанаттан компенсацияны тұрырсы. Таттыға нелектерге улус кейнегер от сетемен саңаддалды. Улаханың арын паштиң ордылар, бұқыл-бұқыл бағынына болу тұрар. Кейін көрат улусалары тұртуардыры қалтар қай болан үгіз кейлетін атаған әчеті. Горнулун бир сатабылла бөрөхөтүн кытта бейге уста билеп көрүстү. Пастерда олатыр атайдан көрүп бүттүр. Ола ол диеттен 200-300 тен атакка 100 метр келе айтты. Италиятан келбет Россиялықта коронавирусынан өлдебіті барылынна, бұтуынан ғырыны ұтарық сор суалы ыстап етіндерер. Өлдебіт кейіні балыға келдеділер тұруға әтәңе, оттың кенені күтті 6 спыт жону әмчеттер кәтән көрілдер, лабораторына чиншиіні ұталдыр. Анды дүрдінен коронавирус саңа көрігінен ағуын 9 тұғынчаттан тақса кейі ғырыйды, кенелерттен 3 тұғынчаттан тақсата тұйына бұғынна, 4-5 тұғынча кейі өтеді. Сахасира артикологта тұрғар спутник себе әнтіры бүгір федеральный қағанаттан компенсацияны тұрорсыр. Ол күді қоту серге көйәр сетемгер терілтелер бәрд әрейінен қолбанор боланнар электронны конкурстарға атығы күйен күттіваттар итінтен сылтан кемігер отчетта абаққы ұстыраптан алыр. Маны тәңгәсі күндегі 1 мегабит спутник себе әнен туғанарығар артикологта сүйбе тұғынча ағылар терілтелер төдің тоғыз тұғынча күрдігі төлілер. Онуға 2 тұғынча сүйбе 5 сылға дере саңа спутник қолбан Қолыбыра муниципалының оны чағанай тәлетті күттігі сөйлетінен білген ұдашынай өлі әнік кірдігір себе саңа сетімен ғолылар. Салғы өлі өнтін сасқылаққа тиен сөп. Маны тәңі сыппыра экономиката националіне барыл итінен 2 түнші сөйбет өт сылға дере вол сетімен қандығы ұсынера қону зырянқы орта қылыма Черскай туайынан ұтары тұрмынулар. Жокускага Лермонтов адынан улуссаға күйек төлін сетемен өрімен нүрілі түміктенен бұке алтан арчастан транспорт сырыта сөргітілінне. Өлдік батағына газ отаға манна аспыт ұялтуыны сылларын бүтейті қарттадылы бұта, сирандығар 2 метрға деріңе сытары әргәрбет тұрба номыны үйісті аналжаны сырытты. Саға транснефти газ үләеттері оны ұларытары турбаға газ баттағынан атчатанлар сетеміне қолбамыт әбиектерге күйек төліні бері қаатчақтана Лермонтов улыссатын керчіге сабылла сырытты. Тататағы РЭС районнағы энергетический сетем бұйыл үрді күрілі қуат линетігар саңарды үләтін нәйелектерге оны сәрге улыс кейінігі рүгітір. Бегі тататағы ұстар біл өпетсал күр. Өтік көлгі Юнускай улыссатын күйе кәшігер әбет отос толбаларын сұрауға олықта тұғыншы 974 сыллаққа тұрбұттыр. Атыттара ағуыны сылларды ақтыр. Жыл қонуқ қар самыр баттан әмәғарабы ғытай бұттары бұйыл олысшыр астан саңа бетон атақтағы столбаларға уларталылар. Бұл әні барытын мек қалуынны беған сәтті тәрілті сүрінлер. Опсая сүйшіпбе поралар яқта, онтан әңара анкені пора. Улахан әңарын паштиң ордылар, бұқыл-бұқыл бағынына болу тұрар. Оны сфевральтан үлі өзі ағала ұттыра. Оннатын бұл тоқалы дегенім айгадлы ден сұрақты ақтар, бұл олаттар ұлақ молодестар түрген байдық бітірін әрілді. Өремен ұтылыр ұшастығар тәлітті да чағынай да жейлер үгістер. Оның үлі қамына сатақтанматын Джон Сергей Лоғыр мәйдері өскәппәтінен неттен әрдеттен ғот арақсыр графика чопчыламыд. Бірттен бір кәртшіге бүтір оқсон қол бұған елдері бет. Ұшастық Харбалақ, Чичимақ линияны бұлырын сағалан баран бұйыл апрельдеке бүтір оқтақтыр. Онтон үлені, ұлған үлені линияты көл бар 10 киловольт. Те аме в апреле месяце аме бүтір оқтақтыр. Шыбір үлені тоқы ұталар линия торы көл дебдерге линия 10 киловольт. Кенені оның бір подрядшік күйіңі дұлы бүтір оқтақ. Якус энерго компания инвестиционный программатын ұтылыр үліқамнас бұқырдық бұлан бұғытын бара тұрар. Маны сәрге компания өремен программатынан олықтуақ от сетемін үліғеттері просека солағын ұғырсыл жалылыр. Өремен ұтылықта сырын білімнелер. Вера Матвеева, Василина Кентьев, Саха телевидениеті, Татта. Жокускайга неделе егер 600-тен тақса кейлетін атаған өлерін травмунға көрдірді. Бағайар Улахананғары улуса қалтырен оқты ұттыр. Мантан саз қалтырен илін атаға жәппет тұғығары Джон қайда қырыстанын сөбей Иван Яковлев салғыр. Үн ұхан тұхырджа сылыян күрі-күралан ирерін әрір. Отын жокускайга Джон қамар сергер қалтыр қайдуы.
Алтархай, мен бидде бе мактуутум. Уханда кому батар бала. Кие октуута элбак тротуардары растыктырнады. Олус калтаркай, кие бате дитета антохутта. То шуду растыктырнады олак мен жер тротуардары менен. Но то шуйт атактан кыяканада. Агаяк конуктарда каллана миске сылыбытын мөкү көстүүтө трамфпунга лите тага белебескилер кие толору. Фикситтен опускатыгар келес ылжар Надежда Винокурова Жукускайга келбит юрүтек каннада суок. Калтарыйын илийтен өлөрөн дойдулуктаах кии билиген балыгаттанаракпат. Скорый ыңыраататыбыт, скорый бы келбете өтүрүннес келбете, аны өкүтүөтүн магалын абыраатыттым. Бир улум болсо азыр мына укол бердилер. Мына абыраатылыртым булар буну өлтүрүйө келем. Өнүрүкөрү болла жайыт. Ол үнне онны кулун тутар ыйдар быса ыларгар 600-тен такса кии трамфпунга келен көрдөрбүт. Кинилерден баһыяр үгүс өттө калтырыйын холломбуттар. Он селге букемге каңкылыы кайхардыы сырылыы сылжаачылар орду кечээлерден бир астар этелер. Галерт обычно растык болачы, 1-2 күн хорор неделе болачы, хорор хун соостук. Онно боллаганна, онно бары көлөнө бардык элер. Үксүн кыжаски, дагы кыжаски окторор бек, онно кебере хоос болор, оолин келелер. Саас именно сезон саганна ордук тостуй бек болор, ушип тагыр. Ушип тер обычно ханды келе хадаваттыр. Онон сааски кемге Джон Сергей улуссага суолга сырактаяктык сылжара, калтаран кемге биге тырактаяк атактаңаһын кетер ордук. Өскөтүн октон лигитин атаккытын өлөрбүт болакытына тутатына балыхага баран көрдөрүң. Эбетер сухал көмөгө эрийиң. Жиңе кулун тутар ыйбыт саңа үйүнө маныха сотору кеминен эриэрэ тоңордогуна өссө калтыран болууга. Онон Джон Хамар келер барар серин көрөр истер растыр терилтелер охол таксыбатын тухуттан эрдеттен кумагыхан муун растан хектерин адам. Иван Яковлев, Григорий Николаев, Саха телевидениете, Жакускай. Усалдан улугун сагылыканыгар кочулунай умаятура денегитиндедилер. Сагылыкан участыгы сотту нехилегер кирер. Билингите нехилене олугар куттал суук ден билетилер. Кочул кочулунай бес социальный биеге сылытар. Манна дагатан эттек кочулунай 2-ші 11 сылла кулай кир бите. Букия тоғыз шаскак салла бұғымайгы министерство тегары бұры бұтылысты бірседе әтілін бастығы сол бұячы Алексей Колодесников салай ачыла мұнях ұтылығы. Горны улугуну бөрөттөрүттен Петр Жирков бир сатабыллагынан билдир. Быйыл да Петр Николаевич Сонордогон үс ажырга кылы булттабыт. Ону бөрөтөн аксанын 7-12-ге тиеппит. Кинени кытта биги горнайдагы устар билек көрүштү. Тыпны бизнари анал бөрөтө. Петр Жирков төһө да саардар. Бу да сылга сорсунак сонордутун көрдөрөт. Үс бөрөнү бултуйбут. Биги ухулар бөлөк бүтүн көрсөт. Быйыл бөрөлөр каханга да сыллардагар. Биз оннарга чуга хысыл дебиттерин белиетен тихерге эте. Я билин чуга ханара да үйретенлер билен дүйеден хыттыра хамардары. Колубара бу тыы бөрө түйнү бу ыдыран комута. Ту атта хуйрда ден хасырда ол аттар ата ден көрбиттера. Ола ол диеттен 200-300 артакка 100-500 метр келе хадди билете. Ол. Онтон ол баран ката капкаан үктәбилет. Онтон 5-7 километр дәрге баран. Оны атыттар да бұйық келе хыттылар хастыра аны. Хатабыллах сонордут. Капканыгар индимит үз бөрөтүттен. Иккити арыма жыркалар. Бирди бөрөлөрө быха колон. Бехентен таксылыы кийлени үктүүр көрүннеактер. Бу арыма бөрө инден бара шүрбеттен такка конук. Сыппыт кине атаган кирен чуут боско барган Бөтөн Николаевич капканын туламаннык тухактан өссө эби каттарар эбит. Онон бу бөрөнү бултуйбут. Петр Николаевич, бу сылдар тохоле 7-12 бөрөнү сонордохан булттаспыт. Ол тохоле бир эле түгөнү. Охоо белиетен саныгыр. Сондук түгөндөр элбак болот. Дигене кууаттаранга хан, онун ар капканына жер бөлү көөн сиппакка кууаттарбытым элбак. Ол. Бидде же бидде одук 3 күнү уха керепбит өйдүүбүн. Иккен эстен алам барам мен тийикке барын олоробун. Кайа бурусте Термеске чайда апынывын. Бөрөмөм я уюр игер мийтен уанча хамыг да ахырга хыппып болам мен мийин катан хылаян. Кене мен туран калабын комунар тесбин эстер туран эмия баран ер. Онда уртут курдук чондук 3 күнү буха жыппыт. Онда ката кендике ыксан бәтэ чеберинан хытнаң ас бидете. Хебеске союзсагына. Хологан бутутуа Григорий Латышапка хетте 10 бөрөнү. Бултуй бутун хин отчолорго буранчы когодунан биремелен туралар. Онтон быйыл Петр Николаевич Жирковка Хетто он и кадир катыни хин. Туха ме көрүлү эдо. Михаил Мартышкой Михута, Иван Слепцов, Бендигестер, Горный.
Бүгінанда үйдірдінен тытылы бата қайылға күні білетін әрсаға сірін сері ота қодығы көріңі кирсер болан күл сүйел ақсана дойду атын регионлардағар білі ағыяқ. Білігін үй студияттан бірі делеғам Евгений Тойтонов қолбонор. Евгений Дороба, республикатор төхі күл сүйел бары. Эдуард Түйекенен күн бүгін сақабыт серігер төсістен тақса арас күл сүйел бар. Сихили келер графика кәпсе. Республика 100 миллион квадратный километр еня серігер отугар бюхон раз балык бар. Түйет ухону харамая, олар истерігер баға үз көріңе онна наукаға белдерінен сибирскай углазуб дена тақ күлгері. Иткі рептилия әрен өнтен гадюка онна тыймыд. 291 көтер бейін уға бар, сақырігер келена ахар көтердері ақтаққа 300-тен тақсалар. Оны тағанан 616 раз кыл сөл үескүр ухур. Онтан сихинтон оғоға суық қарамайдыры тұстағы үліхеттер Тердон бірғынынары үйеретін олары бұд денетелдер. Бұ әтілі бі Тердон бірғынға алтан артығынша арас үйен көйір, оғы оғыз төсіз бұғын көріңе, 300 арас клеш онына әмей отча келменет, олы бәтер чербелер онына үйеннер кейлі қылжалар. Сүтер күтталлақты нақ қарамайы қарыстыр тұғыттан тұғыншы 914 сыллаққа республика күхіл кенегетінен орбыттыра. 2-3 сылға кенеге 2-ст тағарыты тақсыбыта манна уапсая 112 арас көріңі келдер біттіра. Олар үстергер 16 үйен көйір 6 балық 100 ұу қону қарамайы, 2 ғылдар қарамай 6-10 ағыз көтер онына 17 күл бар. 16 сыл болан баран аспыт сыл 92-гар күхіл кенеге 100 тағарыта саңардылдан бәч әттемеді. Бұ кенегеттен орыт сұрылу бұт сүйірбі әтті көріңі ақсанныра әлбән тағар бұттыра. Саңа тағарыға уапсая 134 көрін кейді. Мантан аңарын кереті олы бәттер 616-та көтер бейін ұға. Тердон үйен көйір сүйірбі күл сөл, төрт балық иккілі көрін ұғану қарамайдыра онна рептилиялар кейділер. Күхіл кенеге ғасүрінен эндемиктер келелер. Олы бәтер андойдуға онына Россияға кеңнік тараған мұттар, олырын сақайыргер олоқ седақтик көстер кылар, қарамайдар балар. Холовра бұспе әкке Канадаттан ағылылы бұд бизон, Сибир көтер күтуяға, бұразубка, мандаринка көтер, оны тәне ұғын тұңырақтақ чөкчөңе араға кейлі халдар. Эдуард, мен бүгінгі хитнерім бұғырдық. Евгений, хитнерің ең мақтарауын. Білген реклама ол кәнеттен маңық сонуынлары кепсек бет. Бүлі оян солығыр өрәқтері тұғырыр түйерт күргені тұтуқтырым. Дұрубелдіргі қатчақта жонұр тұтығар Абилимпикс чемпионат регионына түйімеғар бейге кореспондент мұтсырытты. Әйге сонуыны көлі ғыт. Президент Владимир Путинның жену оты тұтуға регионларға әбі 10 миллиард сол көбайы федеральна қағанаттан тұрарға сұрдақтады. Үбі олары жеу отуынна көрі тәйгетеден националіне барыл етінден 5 сайын маңнегі күнігер дері үлдер ектірі. 5 сылыға тұста сылға сұрыққа 314 миллиард сол көбай ананығы. Оттан бойынына тұту министері Владимир Якушев федерация советігер дойдуға жену оты тұту 6 ғылы бидәті бұрыған ұлатты денеп біті. Олдыр дүнен регионларға бұ көддеріні өссі көғарар үлі барықты. Оттан бүлі аян солығар түйет күргені тұту үйлетін Росавтодор тәрілті контроллуға ұлақан мосталар бұйылғы сылы Арбаққа бүтіоқтәқтер ден сол федеральны агентствадың салай атчытын сол биячы Евгений Туриев Милнайге өледер кемігеретті. Мұнияққа Росавтодор берестевителі сағар үйрек онына ұлақан мұңыр мосталарын тұту бол жоғар баттаға оңғылықтақтырын әтті. Түйкәні онына отчығы бұтубияны ұңғырдыр күргелер әме ұғабақы кәңәбәкке тұрмынабыттарынан сетірілдекті әқтір. Бүлі ұлығын қампаны әлеге бұйыл 310 сыллағы бүліүін білетіға. Бұй бүліүді сылғы қампаға саңа құлып жетін тұтуыта сағаланына тұту, ал Роса қампания дивидендарыттан үбіленіне. Салғы әлбә қайсқала құлтура жетін үтіе жылы қамсаңы кейлерін сетекті әқтір. Ақылатын тұрырдылар. Білің бұл қалғықты ақтар материалығы Атсып көлетінің бар ұқтақ. Бұл мәттайбіп бұлағына панелей болар, кетәстіғ болар. Ұсалдың ұлығы әрекетінші сүйірбәкке сылғы ұтылар сақа серін ұроттарын спортивіна ойнуларын көрісі ұлығы ұқтауқтырғар үгіз түбікті әқкемнер сағаланылар. Мантан саға сара субботниктар тұту тұпсаран оңыр үлелері ұтылықтақтыр. Бегі ұлыстағы респондемат Ольга Шепелева сүрін тұтулар туынан білейінлері.
Кечке сүрбе 2 сылгы Усалдан улыгар ытылықтақ Сақасын спортивна ойнеуларын көрсе Усалдан келге бір ауынға Дөет улыған тұту оңғылықтақ Қолыры бұ әрге спортивна залынығыр Әлбәк функциялық спортивна комплекс тұтылықтақ Ол жебіт ене Астынча кәріңе оны ұстата 112, торыта 4-2 метрі болықтақ. Бұл бейек тұтылуытығарынан бұл герой Егоров атынан кіракі ұлысаны сабанлар территориятын кәңеден берехтақтар. Анты бұл комплекс біт есеттігір түгіріччі сүрі 200 метрі, көлі сүріге 100 метрі ұнағдар ошқалақ. Волейбол, футбол, теннис, аэробика, онын интеллектуалны спорт көріңдергер аналлақ анал салалардақ, пневматическай тирдақ, онтын датын көме болар қосырдақ тұтылыра күйтілдер. Өсі бүйір ұлақан қабағынақ тұту бұл маяғатты Бәртқара стадионға ұтылдыға. Маңны 300 метрі ұнақ төгіліччі сүйрер дарошқа, экскурсиона қонылақ футболуыр сүйір, ұстаныңлық көріңдерген аллағы мет ұспа сердәк болуға. Онтын бұл көрәйші олар түйінші мезетті ұлықтауықты қоңғылуға, онтын төт түйінші тәкі хөрілі сылжыға. Ол күрді трибунаттан ұтары көрдіғы ұңы төрт ұтылантырар алық маспыт онынан қалыға, саңардылан берияға. Культурный центр свайны пөліті барды бүтен, ұны қарқаға бүтен, инбес программының оғыл бұта. Финансирование еті олар иян фонд будущих поколений білейін. Бұл тұтылуықтағы объекттер бұл проекттерін экспертизіда бойынан түміктінен тұтаачыны бұхары конкурсқа тақсықтыра. Ондан жа өлі сағылынан 2-тенші сүрбе 2 сылға саңа анығылы тұпсағы тұтылардағы ұлыспыт кейіне керкейі республикалы спортсменлерін көрсіе тұрдаға. Дұрувеларынан қатчақта жоннақты тұғар Абилимпикс чемпионат регионнағы түйімеға бұйыл бәйіз түгілін ұтылылар. Маннан жоқуыз қайғы, оннан жөнімгіреге сүйірбөй сарас қайысқанан осқолы үйрені әтчілер ұстудионлар оны еделі аджон білейлерін сатабылыларын тұрғыталылар. Абилимпикс сүрін сұғыла Дұрувеларынан қатчақта жону идеға үйретті. Бүгін оғылырғы мағы күйіні оны күрчегінен байы көріңдергер Павел Никифоров сұрытты. Республикадағы стебеді олар ұсқолы интернеттерін ақсыз ақылағын үріне әтшіті Саина Нехарукова күрічегінің байы көріғар күттан ұтарлаға әтшілері бол бұд түйірт оғыны күйер саналағы. Байыр олар бұ көріңе білімненінерден бір үйініне сорудақ үйректерін күхаларығар әрдеттен бар бұта. Оны бүгін жүлдір сүйбағы көрдірділер. Беге күрічегінен байыға олыс болғым толақ болуқтақ бұд. Онына берілдебет сқияма дәнер сорудағы толыруқтақ бұд. Күттар жон лапсая түйет час ұстата салфетканы байын үлебетін жүлдір сүбеға беребет. Онтан жүлдір сүбеға манна қазда тәрілтелерттен осқолалардан эксперттер кәлбеттер. Кенелер күрічегінің байы атчыға ердебілдері кітанақ. Күрічегінің чөйді байыр болуқтырынады. Онына ұратыта ден үккөңіне ақсабынан, раз-раз сабынан үшті гүл ұларыта әденір қол бұллар. Аны ұлды тұрар қыласқа мағы күхі күреға ұйтылынна. Манна 11 оғы 5-тен тұспы ойулақ бичіктеғы шкатулқа қаппаға дейін оңығығын орды. Уанарғы опсай 4 жаз берілі біті дағаны Мирослав Кутанов бастығы кәккеға бүтерен тақса ұста. Инструмент бәбір үжігайды күрдік түпіті. Атауына ашып қалақпын, қақу сияқ. Сыйғаны қалтыны әме жүлдір сүбе көрер істер. Олар қарақтарығыр инструмені сөпкі тұтту, тардылы бұд ойы ұстын мағы бұған тахары барыта кейлер. Қачысы бұта ең көрілілер. Бұғағы әпкі тұтта ағынтан тағынан өсе бұ линетін тұту ағына. Манығы бабилимпик сұраты көстіті аңардас күректігері болбатақ, манына жоғырдағы олар келер өттігір үліға да кейректірін сөп. Қолы бұра кескіл Прудиакска Джокускайдағы бизнес инкубатор резидиені болар. Мастан оғы оңырын оңырудан жарғырар. Оңықтар мұны кереген көріған әп беріріп үйінкемеге. Оны көрдік бұны олар бары таланнақ ба олар өте. Бұның барын үшөйдіптің үшөйдерден мағылықтарды. Оны бір оны бүкетті, тұқтан көрдім, білетен көрдім. Бұйылғыр атыта дейін Абилимпик саға сіргер алтынегі боларының нүгер әрділі әті. Қыйылақтыр бұй бәс күнігер білдерілден бүтін Россиядағы көрәққа сәтінегі барарчы ескетік сияқтыры. Олы бетер үрігөй дөбіттеріге сылан арыттан ордық білімненер біреме бар. Павел Никифоров, Григорий Николаев, Саха телевидениеде. Бүгін аңдай дұсырия атчылары еделі абырағаниктарын белетілілер. Қаландарға бір әме бәле күн түгінші 1916 сылда қолықтым бұты. Ұраты үлі ләк айыр жоны күтті бейге корреспондент Екатерина Мосова көрсін кәпсетті. Алу, үді күннен.
Сурукат испитин суан сурахтанын коханы холбабудын дорғон тойуктанын ден үтюэтылар Гаврил Андросовы өстекін аттылар. Кене аты суала литератураға иелі біте уантан тақсасыл болла. Бінер көлін атчаттыр әбітталын оны баққа кене сөйген сүметін білер ұлынар туғатынан өйдер боларгар. Оныттан бұл баласқан сайдыға бейге тылбыт суралдан семелен қалбатығар бағарабын. Төрет иетіл өлбәдейбәтін тұруылығар қайды сүриятшы жіңер ағатшылақ болығана айыр уата ұмайар. Онтон жан сәрге кенені кенегетінен ұтықтыр ұлынар. Елена Варламова кенегеті суық олығын бір күні аспад. Кенілі лермаға ғыныгар неделіға қаяңда 3-4 саңа тағары долбурдарғы ұрулар. Дин олықтан арас түбәлтілері әңінші білен ағалар. Мексиканысы білен ағалылар, оны ке детективі білілілер. Литература арас көніңін қабан білеген республикаға 200-тен тақса кейе сүриятшы үрдіг атын сүгер. Бұл саңа қотым көден сәхіне құрыйды? Уйбана юр литература сайдыдығар өсе бір кылатам анығылық әрджейін ұрытар. Бүкіне оң бейріс кінігетем. Оны тағынан аймақтар дейін бөдің роман авторам. Студатыда сақастыры берін, үлілетірі. Оның нарыққа тағарын тұл өз әдіттірері, Лұхан көкірігі тәрейттірері, құриятшылары, делегацияларын тағарын нұрғыты қысты көпсетінірері олылар, олақ атын қартығыны болады. Чыңқа атын тағымға тақсарға жоғырдағы жон бәйдері ме күтті қалылары үшігей. Чолбон сұрнал үлейттірі социалный сетімдерге айымнылары тағараллар, она ағын сүймерден талан сайтқа ұғаллар. Жонын терегер айымнылардың ғанда қайына ағаллар. Бір-бір әметі ғынчатын балтырады ғынчайын ке ағар. Қолы бұрады әмен томат ұланчықтар жылғалары дейін үріті әсетін. Соның тема сәргек сана, сүриятшы мәлчі өйгер дұғатығар түгері жүйе ойылу сылжар. Жону барытын сұрыққа түйерен норуаққыт ердер. Сүриятшы үрдіген ала ол боллағам. Екесерина Мосова, Семен Семенов, Чакускай. Салғы 70-тылы берегі Афганистанға балғы нені Чокур Гаврилия фанарар. Әтенге болын көрсе қадерім. Үтек үн болуын күнді әнді дүні анарын бағылақтыр. Американистер Афганистантын тұғыс құмынан тақсан әрелдерден ұнымын омас әйгені соғып бұп олуқтақ. Икі туынча бір ғылағы әнді дүні аймабы Цежин Терак кәнеттен әнді дүк әлицеті Афганистанға кейірбіті. Операциятын ата несокрушимая свобода. Манна денеттіға манна американистер әбалылар дейір сыға қолболықтақ нәтсе құттыла оқ болтын хүбетін көңілін ұлбыт Афганистан құттыла соғы болтығар көмеліғар дойдылар иккердарынағы күстерден аттанар. Маны бартын ната жағайар. Бұ екі түгінші 11 ғылағы данайынан қолабыра қас халлатының ғылыс балығы дерді маңына бер біттер. Ол күрдік қолабыра американистер тоғуан түгінші кеге маңына көрегі күрдік ол англичанлар, немістер, француздар, итальянистер, Канада, бәл турактар, оны бәл грузинлер балылар. Маңына хамы әлбақ кеге білден тұрады американистер. Кейді кері әт талибанлар өлттігіне бұттара, террористер бәл өміл өттіғатдар, оны хуғын ор бұттара. Оның өтті білден тұрар Лухан Кораттар әрейден бұл бұттара. Хамид Карзай дейін ғана президентінен кейіне ана бұттыра. О кәнеттен жа партизанскі әрі ағаламыта бір коалиция көйітінен де қойар 2 түгінші 11 ғылаққа Усама бен Ландені өлір бүттіра болар. 2 түгінші 15 ғылтан миссияны ұларытан атта бұттыра. Ирішітіліне ая поддержка дей бүттіра. Олды болар сен бір дойдуны бартын көйен контролу үліктер. Талибанын 2 түгінші 16 ғылаққа көрегі күрдік маған қартынан білетен біт. Бұл хүббәтті бұрығаны контролуыр өйіп болдақтарына бұлырын 37-ті бұрығаны контролуылар. Оларда 105 нәйленілің бұнлар талибанлар ұланыр олар. Күғаран әрәлдер. Талибтары күтті инек әнне білі бәтсәріге американистар ағыз 107 миллиард доллары барабыттыр дейлі, рухтар 2 триллион долларға тиер дейлі. Афганистанның қандық тұғыда арсыма чақчы көйбатаға ол күдік Британия болдың, әбескі хөйіз Америка ол болықтағы штаттыра. Бұлырын сылыға тақсыр Афганистан тұғынан НАТО дақылатын төбеті Афганистан весной 2019 года победить, удержать, бросить или бежать тен төбеліғ. Оның дақылаққа қайы бүттен ұйтық тұру бұттар, қала бұтту, әйіні көрдігі бұтту бейтір, қотан тақса бұтту дейін. Алтай тейттен екеті талиптары күтті әйді оғарын түхерсі бүттен, үйе тақсан бара бүттен, оны бей бариян бұғытынан теғар дері әрейлі әбіттен. Оны талбатылар. Түмігер Трамп террористер ден аттыр талибандарын күтті доғы бар баттаста, құлын тұтарға Афганистан бара бұты сұрттың күтті әйлі әқіпсетіне ағылықты ақтар. Отчетуғар омук байынны күстірі ағыз тұғынчалты үйіскерек еқадері қалықты ақтар. Де тоғын нек бұғары болды.
бастатан туран чахчы ұғын үннюкта халиге көйбатылар. Бартыған талиптар хин бир бар бұлықтар турдаға. Қайларғы хорғойылар онна онтан әрейлілдер. Аны туран иккенен, Америка президентіне бұйбар еннегер сөпке жағанды дейін ұйбын көйдім хоттун дейін жон ұғар тиянда қалақтыға, аны бағам әдбі қатчы барамыд, ол еңкені прагматик болан қатчытын олыс ағар. Аны Трамп бәйті төхек қалыларынан көйбат тас бапростарыттан тәйчі тұтты атыр, оны іс бапростары жағай әуін дейін аттыр. Бәл, нағата туғата соқ, қатчытын бұғым дейін әйін күттір. Американистер тәс қымынулара бейіға туғынан дейлі еғай. Білден тұрар қуаған, ұғым бол жоққа бұра бұтыста тұлғыған хар бақтығын, аны бұ наркотрафик бапыруға. Жіктеті дейін бұ, байынна кәлесе келіпетін кәнеттен 2-3-4 өңәтті ғылдарға бұ, мағы ғылдар қонуыта нағал бәбет. Аны игілеме көреген сәп, ол кәнеттен дә түміктен әттаққа, Афганистан бәтін жылғатын бәтін бәті бұғарынар кәлді. Американсы тақсан барарын осталылар, оларын хим бір манна рохат рухтара дейханы бұн. Ола ата ана ағас қалдыран тақсалдар. Оны оқа манығы қадері дейіққа. Анығыз береге көрсе қадері.